elus vist parim päev, see on nii äge, vau, uskumatu. Tehtud. Ja loodab, et ma sain selle video peale. Seda näeme pärast. Ja kui ei saanud, siis pole kellegi tõestust ja ma pean jälle minema. Jälle otsust peale. Okei, üli vinge, soovitan kõik jää. See lähe. No vähemalt sa ei kukud kõhuli. Jaa, ja ma rääkisin selle instruktoriga ka, et mis selle naisel on, et no see ei jaganud üldse matsu, mis ta teeb. Et ütlesid ka mulle, et ära veel ise varustust osta ja üksi mine, et tule veel õppi minu juures natukene. Et sel pole mõtet, aga jah, ma ei teinud ühtegi crashi. Lohe küll kukutasin merre, aga crashi ei teinud mitte ühtegi. Nii et, win-win. Ta oli ka hästi rahul, ütles, et nagu nii jaganud sõida. Ta lausa ütles kohe siuksed sõnad, et mul on Anne. Okei. Merevett on joodud korralikus koguses. Go! Selle auto Hyundai i20. Ei sõida niimoodi. Kuulete, ralli auto.